Chowała mnie matka dba, a teraz mnie chowa ciurala. Ciura la la la. A księża wojskowa ciura la la la. La la la. La la la. Na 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 na. No co pan jeszcze chce? O, pan zaśpiewa coś i pan zatańczy. Co? Pan zatańczy. Poleczkę? Tak, tak, o tak, no, pan tańczy. Tak. Pan zostanie tam na tym kamieniu, bo nie widzimy pana. No, pan tańczy. No, już. Nie można. No już. Takiej pracy nie będzie widać pan. Bardzo ładnie, proszę pana. Ma pan naprawdę talent.